Witajcie kochani, jesteśmy w tym momencie, skończyliśmy ostatnio. Wybaczcie mi, że będę taki trochę popierdolony, ale to jest chyba zrozumiałe w obecnej sytuacji. Tak więc już żeby skończyć pierdolenie, Rojo, serdeczne dzięki, zrobimy wszystko, aby wykorzystać daną nam szansę. Nie zawiedziemy. Tak więc nie rozpraszajmy się, jedźmy z mety. Osłaniamy pana Paeza. Okej. Ha! Dobra. Kurde, ale czemu nie oznacza mi ich ten magiczny HUD? Aha, jakby jeszcze ktoś miał te problemy z cieniami, takie, że wyskakują takie dziwne paski ala artefakt z przegrzewania się karty, to nie panikować. Niekoniecznie przegrzewa się karta, ja po prostu zmniejszyłem ustawienia cieni na najniższe. I różnica w wyglądzie cieni jest praktycznie żadna, a dziadowskich pasków nie ma. Gra jest zabugowana, musimy czekać na patcha. Multi praktycznie nie funkcjonuje. Ale okej. What the f... Taka ładna, dynamiczna kamera. Dobra, pocisków, które wysadzały auto w jednej serii jeszcze nie widziałem. Ale! Żołnierze przyszłości. Okej. Czyżby miało być małe bridge and clear? A, nie tak skrzętnie, tak skrzętnie. Dobra, jedziemy. Siup. Let's see what's inside. Get a sensor in there. Już się gubię. A, dobra. A, brzydko. Dobra. Broń przyboczna, mój zajebisty pistolet. 4 gości. Okej. A, i tak zmieniło na karabin. I jedziemy. Yeah! Tup. Jep. O, nie mam konta! Dobra. Jakie ładne efekty cząsteczkowe tutaj mamy. Mniam. Nasz sensor. Kolejny skrzętny. Look into. Civile, Prego, Santa Maria del Toro, El Chupacabra. Odłamkowy. Ja. Fajne, zniszczalne po części otoczenie, naprawdę miodna grafika. By jeszcze optymalizacja była lekko lepsza i nie było tylu bugów, ale dobra, dajmy im kredyt zaufania. Granat najlepszą metodą na wszelkie problemy. I cover system po prostu jeden z lepszych jakie widziałem. Jeszcze bardziej intuicyjny od tego z Gearsów, który uważałem za naprawdę wzór cover systemów w grach TPP, czy też TPS, jak kto woli. Dobra. Ogarniamy.
A jego organizm był zrośnięty z autem. Kokslo. Co to? Słabe macie te osłony, chłopy. Baniaki z wodą to nie jest dobra osłona. Grenade! Nie przyjebiać serią, gówno zdziałasz. Takie są fakty. Ale cover system miażdży dupę. Szczyt intuicyjności. Mam nadzieję, że zaadoptuje więcej studiów ten pomysł i zacznie go wdrażać w swoich produkcjach. To jest naprawdę... dobre. Nie mam grenade'ów! A, będzie mały bridge and clear. A, niekoniecznie. Budynek bez schodów. Nie pytajcie mnie, jak oni weszli na górę. Ja nie mam nie, amunicję mam, nie mam granatów, okej, źle popatrzyłem. Ale nas swędzi na wódkę. Teraz mnie uczycie, że na shifcie się biegnie sprintem. Już to wiem. Mam 12 lat, jestem dorosły. A, nie wyszło. RPG! Nie mogło zabraknąć. Każdy dobry FPS ma gości z RPG. No chyba, że jest FPS w klimatach II wojny. Ale takich już nie ma. Cześć. Grześ. Goście lubią ostrą zabawę. Nie można im tego odmówić. Baba, ja też. Czy bym wreszcie miał zrobić użytek z mojego zajebistego, wytłumionego pistolecika? Paez! Paez! Co się tam wykręcił? A! Przepraszam. Czujniczek. Czemu karabin? Miało być wytłumione. Chyba, że ja miałem wziąć karabin z tłumikiem i teraz nie przejdę misji. Siun. Co? Ja nienawidzę na czas. A jak spierdolicie. A czemu nie ma niewidzialności? Nikt nas nie zobaczy tam, panowie, nie martwcie się. Ja pierdolę. O ja! Nie wiedziałem, czy nie będzie kogoś za rogiem czasem. Ja, co jest? Oh fuck.
Paez if they know we're coming, so let's make sure they don't. Quiet. Location confirmed. He's in there. What's the count? 4 plus the VIP. Stack up. We'll go in fast. Check your targets. Mogę sobie wybrać, gdzie chcę wejść? Aha, już wybrałem okienko. 1, 2, 3! Co? A myślałem, że go zabili. No, Paez jest nam wdzięczny za uratowanie. Przepraszam go. Change of plans. We're headed back downhill. Nie możesz iść sam. Trzeba cię eskortować. We don't need you getting shot again, sir. Form up around the VIP. Diamond formation. All right, let's go. What the hell? Weź tu jeszcze wybieraj pomiędzy cywilami, a... A tam na dachu! No nie no hopy, wy macie pełną manewrowość, a ja mam tu targać tego debila z tym pistolecikiem. Pistolecik jest zajebisty, ale... Ile można? Moving. Move! Przecież cywile tu, ja pieprzę. Co to tam się... No, kurna, cywil dostał. Przykro mi. Tu hot! No, zdjąć go, chłopy. Już bez jaj. Sam tu nie jestem. Sam się uratuje. Dobra, puśćcie go, niech biegnie. Nikogo nie ma, no. Jezus, Paez, ty krowo, jeszcze utrudniaj. Ja pieprzę. No. Dobra, ale nie ja sam! Gdzie są duchy? Oszczędzają amunicję, kryzys jest. Tak! Udało się! I to nawet nieźle, wynik 73 na 100. Pełna satysfakcja. Kochani, zmierzyliśmy do końca. Gruba świnia, Paez uratowany. Widzimy się w dniu jutrzejszym w kolejnym odcinku z serii Ghost Recon Future Soldier, żołnierz przyszłości, duch, boruch, druh.